IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Tuloy-tuloy ti investigasyon ti Philippine Army, ken ti Philippine Marines, ken ti PNP. Iti nasarakan ti debris nga may pagrup nga rocket debris ti China nga nakita iti barangay Pagali ken barangay Sawit, Burgos, Ilocos Norte. Itay napalabas nga aldaw. Sigon ti PNP, kadwada iti MDRM nga nagturong iti lugar para pa lang iti proper handling. Kada ito'y half-cylinder object nga nakita iti lugar nga danti Chinese character markings. Iti na pa nag-responde, sigon iti initial assessment, iti nakakamag mo lugar, inatemtar da nga isalvage, dito yung ada iti nakabat-batong lugar, iti baybay, ken gapot na pinsang tudo, ken angin, handa nga dagdagos nga naalat nga kamag lugar, ngayon, katwala iti Philippine Coast Guard nga nagturong iti nga lugar. Iti agdama, ket adan iti Philippine Coast Guard Burgos Substation, kinanakamat nga object, para palang kanatoy forensic examination. Iti panagturong ti avenue ti lugar, hangin palubos iti Philippine Coast Guard na alam pa ng iti video while conducting iti forensic examination pero ito'y object na may isang at ay fiber idol Bernard iti langana pero ito'y nabuto kan iri yaunda dito iti nakalaan ng lugar. Malagit nga iti October 30, 2025 kasi report iti Idol Bernard ada iti na biso nga rocket launch iti Long March 7A iti People's Republic of China nga dito iti issue matlaeng sa mga lugar iti Ilocos Norte ken iti Batanes lago lang kada ito panang patay iti China iti may isang rocket. Ngayon may tagdama saan pa makonfirma ito nga rocket kit iso dati debris na nakita iti Burgos, Ilocos Norte. Labuta mo na rin pa lang iti investigasyon. Dati space Wenchang Space Launch Site iti Wenchang Hainan kita ni patayab iti alas 11:39 patinggat alas 12 iti November 3, 2025 at dante approximate ang navigation nga 67 nautical miles manipod iti Dalupiri Island, Cagayan ken 44 nautical miles manipod iti Burgos, Ilocos Norte. Segundo investigasyon iti PNP kaya iti mangalap at 10 miles manipod iti shoreline awang kanon itin lawda iti nga nakita at tatapaw iti nakamat na lugar ng gagapo siguro iti Bagyo Uwan na iyanod iti nakamat na debris iti lugar sa Tagabuna nga nakita iti residente iti rock formation iti Burgos, Ilocos Norte. So itagdama mandarman pa ng investigasyon iti Philippine Marines ken iti PNP no dati kadigit dati rocket launch iti November 3 nani addition matlaeng kadigiti taga norte iti apa nagpatay ti China iti nakamatatang rocket talagang sa March 7A iti napalabas nga alaldaw iti bukod tayong lugar iti Luzon, Agraman iti Batanes ken ti Babuyan Group of Islands. Iti sa balipay nga bangir na-recover na tende iti yung pamang iti PNP dato'y 11 inches na kotsilyo. Munasar iti Bamangsol iti ilang kalabas sa reporte Aldo Bernard iti barangay Gabos Norte iti Ilikid Badog, Ilocos Norte. Mismo ni barangay Kagawad Perfecto Agaran iti barangay Saud Badog iti naka-witness kaya ito panakaisoko dati nakamatatang armas ng sar iti pamagkong malagit nga dati suspect ket napansimurot kaya ito pagtingan iti nakasinumbat iti numan may sumatin iti panang bagkong ti ama dati nakariri na nga rason iti panakatama iti buksit na nga ni Taray iti hospital iti agdama mandariman iti panagpapaimbag na. Kung natin PNP manamnama nga may pila iti kaso kontra suspect kalpasan iti nakarecoveran iti ebidensya iti kutsilyo masar iti dahitoy nga remen.
Iti pala, ito ba na, iti paspasama sa tayong tinamuan, iti biyang, iti Locos Norte Police Provincial Office, iti Daitingal daw na pasama, iti kagitingitan, iti Dalapos ni Baguio Uwan, iti probinsya ti Ilocos Norte. Tumulong mas ti PNP, kada iti duwapay ng clearing operations, at iti masawapan ng LGU, iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama, medyo timalan ti panawan, lulumlaeng ken nagpupunta sa matken iti tudo, mga matpasaran dahil mga lugar, iti probinsya ti Ilocos Norte. Tama pala mo po ti PNP, Idol Dennis Alipio, Tatak. IFM News.